Hello, my dear students. I am Malik Farouk, lecturer zoology boys higher secondary Lingit, and जो हमारा आज का टॉपिक है वो है zoological parks. What are zoological parks? Zoological parks are the places where animals are kept in the protected environment under the human care. These enable us to learn about their food habitats and behavior. The largest zoo in the world is the Zoological Park of Kruger in South Africa. The largest zoo in India is Zoo of Kolkata. So what are zoological parks? Let's have an introduction about these. Zoological parks are the places where animals are kept in a protected environment, यानी जहाँ पे हम animals को एक तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सके, इनकी एक देख रेख कर सके, देखभाल कर सके. तो सबसे बड़ी जो zoological park या zoo हमको बोलते हैं वो है क्रोजर साउथ अफ्रीका की, और जो लार्जेस्ट जू इन द इंडिया है वो है जू ऑफ कलकत्ता. साथ में एक और पॉइंट है इसमें, नेचुरल म्यूजियम्स. What are natural museums? Natural museums are the institutions where artistic and educational plants or animals are preserved, stored and exhibited to public. Natural museums are the institutions. ये ऐसे institutions हैं where artistic and educational plants or animals are preserved, stored and exhibited to the public. यानी वो जगह है जहाँ पर आपको नेचुरल म्यूजियम्स वो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो जगह हैं जहाँ पर आपको आस्टिक यानी वो मतलब रूहानी एंड एजुकेशनल प्लांट्स और जिनसे हम कुछ सबक आमोज प्लांट्स और एनिमल्स आर प्रिजर्व, स्टोर्ड एंड एग्जिबिटेड टू पब्लिक, और फिर जो पब्लिक जाके उनको देखे. These are natural science. There are natural science museums and zoological museums. मतलब all colleges maintain museums in botany and zoology department. Animals are also preserved in museums. These specimens are fixed in jars or containers in chemical solutions and preserved for the longer duration. हर एक कॉलेज को दो म्यूजियम्स होते हैं, बॉटनिकल म्यूजियम और जोलॉजिकल म्यूजियम, उनके डिपार्टमेंट्स में. और जहाँ जो स्पेसिमेन रखे जाते हैं उनको जारों में, बड़े बड़े शीशों के जारों मर्तबानों में रखा जाता है अंडर सम प्रिजर्वेशंस, ताकि इनकी जो लाइफ स्पैन वो बढ़ सके. दी स्पेसिमेंस आर करेक्टली आइडेंटिफाइड एंड लेबल्ड, उनको फिर लेबल किया जाता है. दे आर स्टोर्ड एंड ए कैटलॉग इज़ प्रिपेयर्ड फॉर द फ्यूचर रेफरेंस, और फिर एक कैटलॉग यानी उनके एक नेम, उनका एक नाम, इनका एक नॉमेनक्लेचर दिया जाता है कि ये स्पेसिमेन कौन है, किस फैमिली से है, कौन सी किंगडम से है, चाहे एनिमल हो चाहे प्लांट हो. प्लांट्स एंड एनिमल स्पेसिमेंस आर आल्सो प्रिजर्व्ड एज ड्राई स्पेसिमेंस, यानी प्लांट्स और एनिमल स्पेसिमेंस जो हैं उनकी जो निशानियाँ होती हैं तो उनको एज ड्राई स्पेसिमेन यानी खुशक तरीके से भी उनको हम रख सकते हैं. इंसेक्ट्स आर प्रिजर्व्ड इन द इंसेक्ट बॉक्सेस आफ्टर कलेक्टिंग, किलिंग एंड पिनिंग. Birds and mammals are stuffed and preserved. Animal skeletons are also kept in the museums. Animal skeletons यानी उनके ढांचे भी हम म्यूजियम्स में रख सकते हैं. अब जो हमारा तीसरा पॉइंट है वो है नेशनल पार्क्स. दिस वाज एन इंट्रोडक्शन अबाउट zoological parks, natural museums and natural parks. National park is an area. National park is an area set aside by the national government for the preservation of natural environment. A national park may be set aside for the purpose of public recreation and enjoyment or because of its historical or scientific interest. Most of the landscape and accompanying plants and animals in the national park are kept in their natural state. National park एक एरिया होता है, एक बहुत बड़ी जगह होती है, एक वास्ट एरिया होता है, एक बड़ा रकबा होता है बाय द नेशनल कौमी गवर्नमेंट, जो होती है कौमी हुकूमत जो होती है, फॉर द प्रिजर्वेशन ऑफ नेचुरल एनवायरनमेंट. यानी जो हमारी यहाँ सेंटर की हुकूमत है उनके पास एक ज़मीन का एक बहुत बड़ा टुकड़ा, 200 कनाल 100 कनाल 100 बीघा ज़मीन, वो इसको कैप्चर करके वो इसको मतलब लेके गवर्नमेंट की तहवील में लेके इसको साइड से तार वगैरह बांध के इसको पब्लिक रिक्रिएशन या एंजॉयमेंट के लिए तो इसमें मतलब रखते हैं ताकि पब्लिक में एक इंटरेस्ट बढ़े. और प्रिजर्वेशन ऑफ नेचुरल एनवायरनमेंट, इसमें जितने दरख्त होते हैं, जितने जानवर होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर होते हैं, हाथी, राइनोसरास, ऐसे ही हिरन, डियर्स वगैरह, सांप वाँप, जितने भी
نیچرل اینیملز ہیں تو ان کو وہاں رکھا جاتا ہے, وہ خود وہاں پہ ہوتے ہیں, تو ان کی تحفظ کے لیے اس کو پھر باڑ لگائی جاتی ہے سائڈ میں. تو اس میں ایک سائنٹیفک انٹرسٹ رہتی ہے, لوگ جاتے ہیں. موسٹ آف دا لینڈسکیپس اینڈ دیئر اکمپننگ پلانٹس اینڈ اینیملس, جیسے ہماری یہاں دوج گاؤں ہے کشمیر میں, آر کیپٹ ان دیئر نیچرل اسٹیٹ. In 1936, the first national park in India was created and named as Heli National Park. 1936 کی بات ہے, جو پہلی نیشنل پارک ہندوستان میں تھی وہ کریٹ کس نے کی, اس کا نام کیا تھا, کس نام سے, ہیلی نیشنل پارک, ناؤ کالڈ ایز کاربیٹ نیشنل پارک. اب اس کا نام کاربیٹ نیشنل پارک ہے, وہ اترانچل میں. The Section 35 of the Indian Constitution deals with the national parks and Section 38 empowers the central government to declare areas as sanctuaries or national parks. اس کے لیے ایک سیکشن ہے, دفعہ ہے سیکشن 35 اور سیکشن 38 جو امپاور کرتا ہے سینٹرل گورنمنٹ اس چیز کے ساتھ ڈیل کرنے کو کہ نیشنل پارکس کو کیسے ان کا جو اس کی ایک ویلیو ہوتی ہے, مہانتا ہوتی ہے, کیسے قائم کی جائے. تو اور گورنمنٹ کو یہ ڈکلیریشن ہوتی ہے کہ وہ کس چیز کو سینکچری اور کس چیز کو نیشنل پارک ڈکلیئر کرے. دا ٹرم نیشنل پارک شوڈ denote an area which is set aside for protection, conservation of outstanding natural fauna, flora, geological formations and natural science, scenic, in which hunting, killing or capturing of fauna or deprivation of any wild animal of its habitat, restriction and collection of flora and weapons are all prohibited. یعنی یہ ایک ایسا ایریا ہے جس میں کسی عام خاص آدمی کو جانے کی اجازت نہیں ہوتی. اگر جائے بھی تب جا کے وہاں نہ وہ کلنگ کرے جانوروں کی, نہ ان کو کیپچر کرے, نہ ان کے ساتھ ڈپرائیویشن کرے, ان کو محروم کرے کسی چیز سے, تو ان کے جو نیچرل ہیبیٹیٹس اس کو ڈسٹرکٹ کرے, یا کلیکشن آف فلورا اینڈ ویپنز آر آل پروہائبٹ ایکسیپٹ فار دا امپرومنٹ اینڈ اے بیٹر مینجمنٹ آف وائلڈ لائف دیئر ان. یعنی اب جو محکمہ اس کے ساتھ ڈیل کرتا ہے وائلڈ لائف, انہیں کو اجازت ہوتی ہے وہاں جا کے اس کی دیکھ ریکھ, جس کو ہم کشمیر میں شیر پور بولتے ہیں, ٹھیک کرے. اینڈ آن دا کنڈیشنز دیٹ دیز ایشوز آر ہینڈلڈ اور بائی انڈر دا کنٹرول آف پارک اتھارٹیز. یعنی اس میں کیا ہوتا ہے کہ پارک کے جو اتھارٹیز ہوتے ہیں, اس پارک کے جتنے بھی حکام ہوتے ہیں, جتنے بھی اس کے ساتھ امپلائیز ہوتے ہیں, وہ اس کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں. وائر آلسو گریزنگ آف اینی لائف اسٹاک شال ناٹ بی پرمیٹڈ. وہاں ہم جیسے ہم یہاں پہ چھوڑتے ہیں مطلب لائف اسٹاک, جیسے ہم بھیڑ بکریاں چراتے ہیں, پالتے ہیں, تو وہ وہاں اس کی اجازت نہیں ہوتی ہے. نو آلٹریشن آف باؤنڈریز آف اے نیشنل پارک شال بی میڈ ایکسیپٹ آن دا ریزولوشن پاس بائی دا لیجسلیچر آف دا اسٹیٹ. یعنی جس اسٹیٹ میں یہ نیشنل پارک ہو وہیں کی لیجسلیچر اس پہ غور کرے گی کہ اس کی باؤنڈری کہاں تک ہم چنیں گے. دس واز این انٹروڈکشن اباؤٹ دا 3 points: zoological parks, natural museums and national parks. Zoological parks are the places where animals are kept in protected environment under human care. Natural museums are the institutions where artistic and educational plants or animals are preserved, stored and exhibited to public. And national park is an area set aside by the national government for the preservation of natural environment. Thank you for watching me on YouTube. I am Malik Farouk. Continue, carry on.